Hai kids, menjaga kesehatan menjadi salah satu hal penting. Nah, untuk mengatasi gejala-gejala sakit ringan seperti batuk hingga sakit tenggorokan, ada beberapa bahan alami yang bisa kita coba selain obat. Apa saja ya bahan alami yang mudah kita temukan? Yuk saksikan live seru setiap hari Kamis pukul 17.00 WIB di Facebook greatkids.id. Saat terkena pilek, biasanya kita akan mengalami beberapa gejala seperti hidung meler atau tersumbat, bersin-bersin, dan lain sebagainya yang bikin nggak nyaman. Biar nggak makin parah dan mengganggu aktivitas, kamu bisa mencoba obat pilek alami yang dikenal ampuh redakan gejala pilek. Obat pilek alami ini menggunakan bahan-bahan yang biasanya tersedia di rumah. Cara membuatnya pun mudah loh. Bahkan untuk mengatasi pilek, kita nggak selalu harus minum suatu ramuan. Penasaran? Yuk kita simak bahan alami apa saja dan bagaimana cara memanfaatkannya menjadi obat yang ampuh atasi pilek. Madu, salah satu bahan alami yang bisa dimanfaatkan untuk obat pilek adalah madu. Madu memang dikenal memiliki segudang manfaat bagi kesehatan. Kids, hal itu dikarenakan ada berbagai macam kandungan bermanfaat dalam madu. Misalnya yang ada sifat antimikroba. Sifat antimikroba pada madu bisa membantu tubuh melawan penyakit penyebab pilek loh. Lalu, bagaimana cara mengonsumsinya? Madu bisa kamu larutkan terlebih dahulu dalam segelas air hangat. Selain itu, madu juga bisa kamu konsumsi secara langsung kok. Mudah banget kan? Nah, sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol loncengnya ya. Jahe, nggak cuma madu, di setiap rumah biasanya memiliki pijian jahe. Selain bisa digunakan sebagai bumbu masakan, jahe juga bisa dijadikan minuman yang punya banyak manfaat loh. Salah satunya untuk obat pilek. Cara membuat minuman jahe atau biasa disebut dengan wedang jahe sangat mudah kids. Pertama, cuci bersih jahe segar secukupnya. Kemudian haluskan atau parut jahe tersebut. Lalu rebus jahe yang sudah dihaluskan selama sekitar 20 menit. Minuman jahe ini juga bisa ditambahkan dengan madu atau lemon agar rasanya semakin kaya loh. Mengonsumsi jahe saat pilek sangat baik kids. Soalnya jahe bisa membantu melemaskan otot saluran pernapasan dan meredakan tenggorokan yang gatal. Jahe juga mengandung zat antiinflamasi dan antioksidan yang bisa melindungi tubuh dari kerusakan sel. Oh iya, kandungan antiinflamasi pada jahe juga bisa membantu melegakan saluran pernapasan yang mengalami peradangan kids. Buah dan sayur. Buah dan sayur mengandung banyak vitamin. Salah satunya adalah vitamin C yang sangat baik bagi tubuh dalam membantu melawan infeksi saluran pernapasan karena pilek. Vitamin C juga berperan penting dalam membantu memperkuat sistem imun tubuh kita loh kids. Nah, berbagai buah dan sayur yang bisa kita jadikan sebagai sumber asupan vitamin C diantaranya ialah jeruk, lemon, stroberi, kiwi, belimbing, tomat, jambu, pepaya, paprika, dan brokoli. Garam. Garam adalah salah satu bahan yang biasanya selalu tersedia di dapur. Nah, tahukah kamu berkumur dengan air garam sejak zaman dahulu sudah dikenal sebagai obat pilek yang ampuh loh. Beberapa penelitian juga sudah membuktikan khasiat air garam yang berguna dalam membantu mencegah pilek supaya nggak semakin parah. Kids, caranya juga mudah banget kok. Larutkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat. Lalu gunakan campuran air dan garam tersebut untuk kumur-kumur. Oh iya, setelah dipakai berkumur, jangan lupa buang airnya ya. Jangan ditelen. Hihi. Air putih. Cara mudah agar pilek segera reda yang sering terlupakan adalah dengan rajin minum air putih. Usahakan setiap hari minum air putih minimal 8 gelas ya kids. Minum nggak hanya meredakan haus atau dehidrasi saja loh. Saat pilek, banyak minum air putih bisa membantu mengencerkan ingus yang menyumbat saluran hidung kita. Makanya, supaya kita bernapas lebih lega, jangan lupa untuk rajin minum air putih ya. Kalau kamu bosan minum air putih yang tawar, campurkan dengan bahan alami lainnya, seperti madu, jahe, rasan lemon, daun mint, atau buah sitrus. Uap hangat. Kalau di rumahmu kebetulan nggak ada berbagai bahan alami di atas, seperti madu, jahe, dan lain sebagainya, masih ada cara alami lainnya untuk meredakan pilek kok. Cobalah untuk menghirup uap air panas kids. Cara tersebut dikenal efektif dalam menyembuhkan pilek loh.
Soalnya, uap yang dihasilkan dari air panas bisa membantu mengencerkan lendir dan melemaskan saluran hidung yang bengkak. Caranya, mintalah bantuan orang dewasa untuk membuat tampungan air panas dalam sebuah baskom. Kemudian, tutupi kepalamu dengan handuk kecil supaya uap hangat nggak menyebar kemana-mana. Oh iya, untuk membantu melegakan saluran pernapasan, kamu juga bisa menambahkan beberapa tetes minyak esensial. Nah, kids, itulah beberapa bahan alami yang ampuh jika dimanfaatkan untuk obat pilek. Tertarik coba yang mana? Atau kamu biasanya mencoba dengan cara yang mana? Yuk, tulis di kolom komentar. Mengobati sariawan ternyata nggak harus selalu menggunakan bahan kimia loh. Ada juga cara-cara mudah menyembuhkan sariawan dengan bahan-bahan alami. Walaupun bukan sesuatu yang sangat mengkhawatirkan, tapi sariawan bisa sangat mengganggu. Apalagi saat sedang makan dan berbicara. Sariawan memang bisa hilang dengan sendirinya. Tapi terkadang kita nggak sabaran dan sudah nggak tahan lagi ingin menyembuhkannya. Nah, inilah cara mengobati sariawan yang efektif. Nggak perlu repot, cukup menggunakan bahan-bahan alami sederhana yang ada di rumah. Kumur dengan air garam. Berkumur dengan air garam bisa mengeringkan sariawan. Kamu cuma perlu mencampurkan setengah gelas air dengan 1 sendok teh garam. Dan kemudian berkumur dengan campuran tersebut selama 15-30 detik. Kamu bisa berkumur dengan air garam setiap beberapa jam, kids, sesuai dengan yang diperlukan. Kumur dengan campuran air dan soda kue. Selain air garam, campuran air dan soda kue atau baking soda juga bisa digunakan sebagai cara mengobati sariawan. Sariawan akan sembuh dengan cara mengurangi peradangan dan mengembalikan keseimbangan pH. Kamu cukup mencampurkan setengah gelas air dengan 1 sendok teh soda kue, lalu berkumurlah selama 15-30 detik. Ulangi setiap beberapa jam sesuai dengan yang diperlukan ya. Madu. Madu merupakan alternatif untuk mengobati sariawan yang efektif karena bisa mengurangi rasa sakit, peradangan, dan ukuran dari sariawan, serta mencegah munculnya infeksi. Hal ini disebabkan karena madu punya kandungan anti radang dan antibakteri. Namun saat memilih madu, pilihlah madu yang nggak dipasteurisasi dan alami, seperti madu Hanukkah. Kamu bisa mengoleskan madu pada sariawan sebanyak 4 kali sehari. Yogurt. Yogurt mengandung probiotik yang bisa mengobati dan mencegah sariawan yang mungkin disebabkan oleh bakteri H. pylori. Kamu bisa mengonsumsi 1 cangkir yogurt setiap harinya. Minyak kelapa. Minyak kelapa mengandung antimikroba dan anti radang. Kandungan ini membuat minyak kelapa efektif untuk mengobati sariawan yang disebabkan oleh bakteri dan mengurangi radang serta rasa sakit dari sariawan. Minyak kelapa juga bisa mencegah munculnya sariawan loh. Kamu bisa mengoleskan minyak kelapa pada sariawan sebanyak beberapa kali setiap harinya sampai sariawan hilang. Chamomile. Chamomile adalah tanaman bunga yang biasa dikonsumsi sebagai teh. Chamomile mengandung antiseptik dan anti radang yang bisa menyembuhkan luka dan mengurangi rasa sakit. Kamu bisa menggunakan kantong teh chamomile yang sudah dibasahi dengan air hangat untuk dikompreskan pada sariawan selama beberapa menit. Kamu juga bisa berkumur dengan teh chamomile sebanyak 3-4 kali sehari. Oh iya, teh chamomile juga bisa dicampurkan dengan madu untuk dikonsumsi loh. Lidah buaya. Selain berguna untuk kesuburan rambut, lidah buaya juga bisa membantu mengobati sariawan. Selain sifat antiinflamasi dan penenang pada lidah buaya yang bisa membantu meringankan rasa sakit dan menutup luka sariawan dengan cepat. Lidah buaya juga bisa mencegah sariawan muncul lagi. Cara penggunaannya juga sederhana, kids. Cukup oleskan ke daerah sariawan dan biarkan selama 20 menit. Setelah itu, kamu bisa langsung membilas mulut dengan air hangat. Ulangi beberapa kali sehari hingga sariawan hilang. Lemon atau jeruk nipis bisa membantu memecah lendir. Kandungan vitamin C yang tinggi dapat membantu melawan infeksi dan peradangan. Sakit tenggorokan biasanya dibarengi dengan rasa nyeri, gak nyaman, kering, dan rasa gatal.
Untuk menghilangkan sakit pada tenggorokan, kita bisa menggunakan pereda sakit tenggorokan alami. Cara-cara ini umumnya menggunakan bahan-bahan alami yang tersedia dan mudah kita dapatkan. Bahan alami ini bisa membantu melegakan tenggorokan dan mempercepat penyembuhan. Apa saja ya? Yuk kita cari tahu. Sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol loncengnya ya. Air garam. Berdasarkan laman Pen Medicine, air garam merupakan bahan alami yang dapat digunakan untuk membunuh bakteri. Air garam juga dapat meredakan lendir dan mengurangi rasa sakit. Kita bisa membuat air garam dengan mencampurkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat lalu berkumur-kumur. Madu. Madu alami mempunyai sifat antivirus dan antibakteri yang dapat membantu untuk meredakan peradangan di tenggorokan. Kita bisa mencampurkan 2 sendok madu ke dalam air hangat dan meminumnya ataupun bisa meminumnya langsung. Lemon. Lemon atau jeruk nipis bisa membantu memecah lendir. Kandungan vitamin C yang tinggi dapat membantu melawan infeksi dan peradangan. Campurkan perasan lemon ke dalam segelas air hangat dan meminumnya untuk meredakan sakit tenggorokan alami. Teh herbal. Pereda sakit tenggorokan dari bahan alami berikutnya, teh herbal. Kita bisa menyeduh bahan herbal dan meminumnya langsung. Bahan herbal mempunyai sifat antiinflamasi yang bisa meredakan gejala peradangan. Bawang putih. Berdasarkan laman Headline, bawang putih bersifat antibakteri sehingga bisa membantu untuk melawan peradangan. Kita bisa memasukkan bawang putih ke dalam menu makanan untuk meredakan sakit tenggorokan. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke teman-teman lainnya ya kids. Bye-bye!